Assalaamu aleykum, baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Hani bii, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Sulayman Cham, bii ŋa miŋ soto ali ye, wo le mu UDP la youth president miŋ keta Haji Suwani ti. N si a lamoyi Haji Suwani la a la bankewo to. Then, inshallah, then niŋ a bota wo to ntelu fanaŋ si naa kumoo soto, kumoo la a la kumoo kaŋ. Alhamdulillah, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Sulayman Cham, Kunkujaŋ Keita UDP Political Bureau YouTube channel. Ŋa ali kontoŋ baake, m be a fo la ali bee, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M be diyaamu kaŋ Honorable Suwani for MP, Basse constituency, forumoo moolu bee. Ɲiŋ forumoo jaŋ ali ye a loŋ ne ko a loota le waatoo meŋ na, nte faŋo be dipiteyaa ɲiniŋo la, Basse dipite bankoo kaŋ. Wo dipiteyaa ɲiŋ ŋa meŋ ɲiniŋ jee, jikoo le mu aniŋ lannayaa meŋ ye a loŋ ko moolu ye a soto n to wo area to jee. I naata n waliŋ ka a yitandi n na ko i be laariŋ a la le ko n se i represent noo le bankoo la dipite buŋo to. N naata lamoyi i la baake, n fanaŋ naata n faŋ tu i bulu la, kaatu moo i karakiliŋo i faŋo taa le ti, i karakindoo moolu taa le ti. Moolu lafita meŋ na, i ɲanta ka make sure le, i la miiraroolu niŋ i la lafikoolu, i ye kara la wo represent la. Ala naata a ke, i loota n fee baake, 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 Basse, mashallah. N na kampeeɲoo ɲiŋ, niŋ moo meŋ ye a foloo waatoo, i be a loŋ na ko Basse moolu loota n fee le. Anduŋ ŋa meŋ ɲiniŋ, Ala la soori feŋo le mu, Ala naata a ke n maŋ naa a soto, bari n na jeeroo to, n maŋ lose. Bari jikoo meŋ fanaŋ ye a tinna i ye a soto n to puru ŋa wo palaasoo ɲiniŋ, wo jikoo ɲiŋ mu le puru ka i represent. Ɲiŋ ne ye a tinna bii n naata ŋa ɲiŋ meŋ safee santo teŋ, kuu le keta jee koteke, Basse diŋolu kumandoo be bo la ɲiŋ daa wo daa, ka ɲiŋ n na attention naati ɲiŋ kuwo to. Biriŋ i ye a fo n ye, n naata ŋa n na kisikisiroolu ke kuwo ɲiŋ na, n niŋ moolu diyaamuta minnu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, walla wolu le be n taama, walla a keeriŋo doroŋ, wolu le naata ka loo dulaa ɲiŋ ma, n niŋ moo jamaa diyaamuta ɲiŋ kibaaroo la janniŋ ka a fintindi. Ŋa meŋ safee jee wo le mu ɲiŋ ti ko Basse poliisoolu, i daa bulata moo le la saayaa kono la, Basse jee, bari ɲiŋ moo ɲiŋ, ɲiŋ kewo ɲiŋ mu Sabi Sila le ti, maanaa Sabi is part of the constituency meŋ ye a loŋ ko ŋa dipiteyaa ɲiniŋ jee, kewo ɲiŋ be siiriŋ jee le. Bari Malien diŋo le mu, Malienoo le fanaŋ mu. Ɲiŋ kewo ɲiŋ, poliisoolu ye i tuumi ko allegedly i daa bulata a la sudden death to, maanaa a la tereŋ masaayaa meŋ ye a loŋ ko wo le ye a soto. Biriŋ kunuŋ ko, koobaa, ɲiŋ kewo ɲiŋ teŋ, a be siiriŋ Sabi saatoo le to, anduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ saasaa, anduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko feŋ te a niyo la, janniŋ ɲiŋ tereŋ masaayaa ye a soto. I ko ɲiŋ mu saa maliyandilaa le ti, a taata niŋ Basse le, a bota Sabi ka taa Basse, domoridulaa le be a bulu la restaurant to jee, a ka taa domoroo ke daameŋ na. A taata domoroo ke jee le, bari a be futa la jee, anyway, a be wo domoroo meŋ ke kaŋ wo dulaa to jee, i maŋ a loŋ a maata meŋ na, fo siirati feŋo lem, fo muŋ ne mu baŋ, I don't know. Bari i ko a la saa fintita, saa ɲiŋ be laariŋ a siŋolu kaŋ, aniŋ saa ɲiŋ be tuluŋ kaŋ. Bari i ye a loŋ ko fanaŋ a maŋ tara a faŋ bulu la wo waatoo. Niŋ n ko a maŋ tara a faŋ bulu la, wo le mu ɲiŋ ti ko a ka munta ko doroŋ a maata feŋ ne la meŋ ye a loŋ ko a ye a bondi a noo to. So, wo kamma la restaurant to jee, moolu meŋ ɲanta ka naa domoroo ke jee, niŋ moo naata niŋ i ye saa ɲiŋ je, ɲiŋ siŋo kaŋ, i ka sila. I buka naa duŋ restaurant to. So restaurant tiyo naata ka feeroo ke puru ka poliisoolu kumandi i ye naa jee. Poliisoo meŋ naata jee, allegedly, i ko a ye a tara ɲiŋ kewo ɲiŋ, a kuŋo be jirandiŋ siiraŋo kaŋ. Poliisoo ɲiŋ a kumandi, a maŋ a lamoyi, a maŋ i danku. Donc, poliisoo ɲiŋ naata a saba, a buloo taa ka a wafu, i ko a boyita a kuŋo fadi la niŋ bundaa la. A la wo kuŋo fadoo ɲiŋ, i ko ɲiŋ poliisoo naata ɲiŋ tu jee, a maŋ naa maakoyi, ɲiŋ a sirisarata jee le fo a niyo bota jee. Helpless. Ɲiŋ biriŋ i ye a fo n ɲe, a ye n sunoo baake, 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 baake. A ye n kijoo fanaŋ farandi baake, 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 baake. Niŋ a tara ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, muŋ ne ye a tinna polisoolu, i maŋ tara ɲiŋ kisikisi la? Kaatu biriŋ i ye a taa, i ye a samba lopitaanoo fanaŋ to, ŋa a loŋ doctoroolu maŋ soŋ ka maa a la, i ko fo i se a naati Banjul Kombo, Edward Francis Small Teaching Hospital, ka a naati jee pour post-mortem la. A jaatimaa naata kafu moolu kaŋ pour ka ɲiŋ furewo taa ka a naati Banjul jaŋ, Kombo jaŋ. A ye Banjul lopitaanoo to, biriŋ kunuŋ ko, a ye Banjul lopitaanoo to, a be laariŋ jee. Hani saaɲiŋ, a furewo maŋ dii moolu la pour i ye a baadee, anduŋ hani saaɲiŋ fanaŋ koteke, according to them, post-mortem fanaŋ maŋ ke ɲiŋ furewo bala. Polisoo meŋ involveta jee, i ko wo ye a deny. But witnessolu mennu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ jee, wolu ko hade, polisoo ɲiŋ ŋa a wafu le, anduŋ a la wafuroo ɲiŋ ne ye a tinna ɲiŋ boyita, anduŋ wo boyoo le ye a tinna a kuŋo fadita bankoo la, a la wo kuŋo fadoo ɲiŋ, wo le tu senta a la saayaa la, helpless. Bankoo la tankoo bundaa mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka bankoo diŋolu niyo tankandi aniŋ i la sotofeŋolu. N na miiroo to, m maŋ a loŋ a keta jee ɲaa wo ɲaa, bari police bundaa i ɲanta ka finti le, i ye kisikisiroo, thorough investigationo i ye a landi ɲiŋ kuwo ɲaatiliŋo la. I ye ɲiŋ kuwo kisikisi, i ye a futandi dandula, i ye a make sure meŋ be ɲiŋ kuwo kooma to be brought to books. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka ke, anduŋ m maŋ ɲaŋ na ka accept fanaŋ. As at now, furewo ɲiŋ be laariŋ Banjul lopitaanoo to biriŋ kunuŋ ko, according to a la escort faŋo, ɲiŋ furewo ɲiŋ faŋ, Ala mu yanfa kela a ma, a ka munta ko doroŋ, a be tiɲaa siloo le kaŋ teŋ, kaatuŋ wo furee buŋo ɲiŋ faŋo meŋ kono meŋ be jee, wo le mu ti ko kuraŋo faŋo buka soto jee, anduŋ ɲiŋ maŋ tara frigo kono la, a be laariŋ daameŋ ne AC ɲiŋ kuraŋo meŋ ka fenke i kunto jee, wo dulaa ɲiŋ faŋo is too risky fo pour moolu ye taa jee. A ka munta ko jee be ɲaameŋ na jee faŋo alhaaloo maŋ tara keekuuriŋ kaatu kuraŋo buka soto jee. Mortuary meŋ be jee, jee be ɲaameŋ alhaaloo meŋ to, moolu faŋo buka i nii jii noo jee as at now. So, m maŋ a loŋ Gambia mansakundaa, i be muŋ ne ke kaŋ pour ka moolu niyo tankandi. Bari alhaaloo meŋ be taa kaŋ Gambia bii, kuu le meŋ ye a loŋ ko a kijafaroo warata baake le. Moolu be fo le niyo la everywhere, left and right, center. Moolu le be fo ke niyo la, niŋ i ye a la luŋolu i ka moolu ye moo doo le faa, ye moo doo le ke teŋ. Bari ɲiŋ is a Malian nationality, and we feel ko a keta ntelu la constituency to, wo le ye a tinna biriŋ i ye a fo n ɲe m maŋ sii maŋ loo, I'm trying to follow up, pour ŋa futa ɲiŋ issue ɲiŋ ŋa futa a dandulaa ma. Meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko we demand an investigation from the police. Since i ko police officer le involved ɲiŋ kono la, allegedly, then the police ɲanta ka kuwo bee kata le ka a je ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ye futa a dandulaa to, i ye a make sure feŋ feŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ wolu daa bulata jee, meŋ ye a loŋ ko a ɲiŋ maŋ ke, Ala ye n saayaa niŋ a tara moolu daa bulata jee, the person supposed to be brought to the books. N konsi naa doroŋ ŋa kalamutandi ɲiŋ ne la. Ɲiŋ niŋ kuu koteŋ meŋ be ke kaŋ Basse bankoo kaŋ, n na complainoo meŋ soto kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko hani n na moolu faŋo la taa niŋ sewoo la Basse bii, polisoolu be batandi kaŋ baake, baake, baake le. I ka moolu muta jee, i ye masimmaalu muta i bulu la. Niŋ i ye masimmaa muta i bulu la, i te a fo la i ye masimmaa samba police stationo to de. I te sii la i kuma fanaŋ de, i ka i maario jindi la masimmaalu fanaŋ kaŋ ne, ite le masimmaa drive, ite ye taama i siŋo la, biriŋ dulaa wo dulaa i ye ite muta jee, ite be taama la i siŋo la fo police stationo to. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Niŋ i ye moo la masimmaa muta, i ɲanta ka a make sure le i ye a guide, ate faŋo ye masimmaa ɲiŋ futandi police stationo to. Bari ite maŋ ɲaŋ na ka masimmaa taa wo buloo kono la, wo ye taama a siŋo la, biriŋ wuloolu kono la, walla biriŋ saatee niŋ saatee teemoo, ka taa ite waliŋ police stationo to meŋ ye a loŋ ko i be masimmaa samba kaŋ, ite faŋo sii masimmaa kaŋ, i si a la esansoo taa i ye a janiŋ, and then, a la masimmaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu a la masimmaa ti, ite si wo ride, maanaa ite si wo borindi, ate ye taama a siŋo la, anduŋ a la naafuloo fanaŋ a ye wo le dundi wo masimmaa kono la pour que wo taa a la haajoo jaara. Niŋ a tara kayiti kuwo le ye a tinna, niŋ i ye a la masimmaa muta, masimmaa le ɲanta ka make sure, ite le ɲanta ka feŋ ne use meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka i ye ate faŋo la naafuloo meŋ ye a loŋ ko wo le be wo kono la, i ye wo fanaŋ taa ka a dépense. Bari i ye moo niŋ masimmaa muta, i ye a jindi a kaŋ, a ye taama a siŋo la, ite ye a la fueloo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke masiŋo kono la, ite ye wo masiŋo ɲiŋ taa, i ye wo fueloo taa, i ye a jani, and then i ye wo fanaŋ koteke, i ye a punish koteke. Punishmentoo mu muŋ ne ti jaŋ, wo le mu ti ko ka a taamandi, ka a tarandi, ka a niyo toora, ka a batandi. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Anduŋ ɲiŋ fanaŋ mu complaint meŋ ye a loŋ ko a futata n ma, i ko a be ke kaŋ n na URR tundoo le to. Anduŋ jumaa le be a ke kaŋ, wo le mu polisoolu ti. Niŋ polisoolu le moo la masimmaa muta, i ɲanta ka a make sure le ite niŋ masimmaa ɲiŋ, i ye ali bee dundi motoo kono la, i ye ali samba. Walla duŋ ite faŋo ye i la masimmaa ɲiŋ, i ye sii a kaŋ, polisoo ye sii i kooma, i ye samba, ali ye taa police stationo to, meŋ mu luwaa ti, i ye wo ye taama jee, bari i maŋ ɲaŋ na ka ite maario jindi masimmaa kaŋ, ite polisoo ye sii masimmaa kaŋ, i ye masimmaa borondi, i ye wo samba police stationo to, wo maŋ ɲaŋ. Kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ka ke fanaŋ. So ɲiŋ niŋ a tara ɲiŋ ne be ke kaŋ URR, kaatu ŋa mennu soto mennu be a fo kaŋ ɲiŋ, a keta wo doolu la le, and they are victims. So ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa ɲoo la, anduŋ ɲanta tiɲaa le mu, anduŋ muŋ ne mu, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲapinkaŋo le mu, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa le mu, a be taama kaŋ moolu kaŋ jee. URR, ɲiŋ ɲoŋ jamaa jamaa le ka ke jee, bari kuu le meŋ ye a loŋ ko we are following up and monitoring, bari m be meŋ ɲiŋ dimaa la, na audio meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ Malien diŋo meŋ faata Basse URR, a faata jee ɲaameŋ na, a ɲanta ka make sure a ye investigate, and then whoever is found guilty of this supposed to be brought to the books. Ali abaraka baake. Ali baadimmaa Hajji Suwane.